Добрый вечер, поважанные сябры, поважанные гости сегодняшней нашей импрезы. Сегодня мы с вами собрались на такое мероприятие, которое проходит у нас в рамках международной акции «Ночь музеев». И сегодня мы ладим фест экспериментального мастацтва «Реха Даху», який мы уже проводим 5-й год запар при підтримці арт-суполки ім'я Тадеуша Рейтана. Ну, программу вы дали, сами все убачите, а зараз я передаю слово нашей ведущей Татьяне. Добрый вечер. Дякую велике, что пришли, хоть с таким складом. Вельми приємно мне вести мероприемство в межах вашего цудовного Пружанского палацика. Як уже сказал господар Юрась, сённяшняя імпрэза будзе ісці ў рамках Ночи музею. Вось, сёння до вас приехали сюды перформеры, мастаки, музыки, спеваки. Усе, хто вось захотел продемонстрировать тое, што яны могуць, умеюць, над чым працуюць. Вось. Але перад тым, як запросить на гэтую пляцоўку першых наших выступающих, я хочу передать микрофон старшині арт-суполки ім'я Тадеуша Рейтана Дмитру Юркевичу. Это великий спадарна Татьяна. Но я хотел бы перед этим передать слово спадару Олесю Родину. Одному из стваральников нашей арт-суполки, одному из прокураторов фестиваля «Дах». Ну вот, спадар Олесь, приветствуйте. Уважаемые господарство, ну, по-перше, я хочу начать с тем нагодой, мы здесь тут собрались, это наш музей, это сапраўды памятное свято, оно проходит не только по Беларуси, по Беларуси, но это увогуле европейского такого масштаба свято, и тому спорыды зараз и выставы, это будут и перформансы, это будут музычные некие импрезы. И я думаю, что вот самое главное, что мастацтво яднае громадство, а это вельми істотная вещь. Когда есть мастацтво, и по полной программе она себе может выражать, то тогда існує и все. Все. Во всем свете. В основном мастацтво, ну, до его это належит, это музыки, это и выявление мастацтва разного накерунку, это и перформансы, это и театральные. И в этом живе весь свет. Все остальное это подпорядковывается. Это добре, что там может основать экономичный добробыт. Но что робить, когда мы, ну, то есть свет не весит находится таким станом. А когда есть мастацтво, все, ты громадство отведено. Так что я думаю, что зараз, дякую тому, что вот такая представлена можливість, і добре, що ми ведемо палацик, это ось мастацтво вот такого кшталту, який ось пропонував таку нам можливість зробити ось цю імпрезу. І, ну, дякую володарам, дякую директору, дякую керівництву Пружан, що відбувається свято мастацтва. Дякую за увагу. Дякую, спадар Олесь. Ну, після такої зміслої промови я трошки заземлю і трошки розповіду про наш фестиваль. Справді, гэты фестиваль уже 5-й, юбілейний, і тому ми вирішили трохи поширити так званий асортимент. І фестиваль з чисто беларускага в гэтым годзе будзе міжнародным. Па-перше, вось за тым дубам зараз рыхтуецца да перформанса вядомы украінскі перформер Ігор Мельнік из Киева. Таксама 2 тыдні таму у гэтым палацыку была адчынена выстава нашага сябры берлінскага мастака Мартина Райтера, які доўгі час з'яўляўся дырэктарам берлінскай арт-студыі Бетахелес, рэзідэнтамі якой былі
перш за все спадар Алесь, ну і потім долучився до яе я. До речі, тут так само присутнічає шмат удзельнікаў фестываля «Дах», які адбываўся в Берліне. Вось. Гэта фестываль юбілейны і яшчэ з той нагоды, што ў гэтым годзе мы святкуем ці сумуем па 245-й гадавіне першага падзела Рэспублікі абодвух народаў, Великого княства Літоўскага і кароны польскай. І адным з цэнтральных персонажаў апошніх наших дахаў і фестываляў Прыжана з'яўляецца Тадеуш Рейтен. Яму прысвечана вось гэта карціна, гэты трыптых. Вось. І гэта та асоба, якую мы ўжо 4 гады запар, ну можна ўжо з сённяшняга дня лічыць 5 год, вяртаем Беларусі. Бо Тадеуш Рейтен, нягледзячы на то, што ён па паходжанню быў беларус-літвін, яго сядзіба знаходзілася каля Ляхавічаў. Вось, ён у Беларусі не лічыцца героем, яго цураюцца, яго нават некаторыя можа і баяцца. Вось, а ў Польшы ён прызнаны нацыянальным героем, і пры гэтым ён яшчэ і там выключна польскі герой. То есть наши суседзі не робяць, скажем так, ніякага іківока ў наш бок. Вот. Больш за тое, нават сцвярджаюць час ад часу, што сядзібу у Грушаўцы, якой пекаемся мы, мусіць аднаўляць польская дзяржава. Ну, такая маленькая тэрытарыяльная прэтэнзія, ну, вядомы факт. Вось, так, паміня такіх смажаных фактаў. На гэты раз вы убачыце адкрыццё, то есть вы убачыце выставу спадара Алеся Родзіна, выставу берасцейскіх мастакоў маладых. Вось, таксама будуць музыкі з Менска. І вы яшчэ пачуеце невялічкі даклад, лекцыю вядомага менскага гісторыка-архівіста Дмітра Дражда, які займаецца вяртаннем і, скажем так, выкрываннем новых фактаў жыццярыса Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Вы пачуеце шмат цікавага і, можа, нават нечуванага да гэтага часу. Я спадзяюся, што гэты фестываль будзе надзвычай цікавым, дзякуючы такому неверагоднаму спалучэнню жывапіса, перформанса, музыкі, лекцый, фота. Фольклора. Што? Фольклора. Ну, у першую чаргу, бо менавіта пасля майго выступу вы убачыце фольклорны абрад ад гурта «Бабіна лета» з Ранчыц. Ну, дзякуй за ўвагу і спадзяюся, што у вас застануцца самыя прыемныя ўражанні ад гэтага фестываля. Пардон. І яшчэ мы хацім разам са спадаром Алесем Родзінам ад імя Марціна Райтера, які не смог прысутнічаць на гэтым фестывалі, падараваць Юрасю Зелевічу і Пружанскаму палацаку адну з прац Марціна Райтера ў калекцыю палацака. Я уже сказал, Мартин Райтер, еще раз нагадаю, это былой директор берлинской арт-сидибы Тахилис. Ну, так. Сударня Тацена. Дякую вам за такія шчырыя, добрыя словы. Зараз мы, што ж, будем распачынаць наш фестываль, каб доўга вас не мучыць. І мы добра, што пачынаем гэты фестываль з самых, што не на ёсць традыцый. І на гэтую пляцоўку я запрашаю прыгожы, каларытны гурт «Бабіна лета», які прадэманструе нам абрад адкрыцця зямлі, так? Калі ласка, вітаем! Становиться, кто с иконой, я и Юрья, мы пойдем до поля, до жита просить, как блюдо. Становитесь, кто я что принес, давайте. Я вон принесла косточки великодные, треба закопать. Хорошо, одежда. А я принесла воду свинцовую. Все хорошо, становитесь, и худко пойдем до поля просить, как будь добрый. А где ж наш, где наш просяник, где наш пирог? Нема? Надя Ганна. Ганна где? Побачте, що спознілася, ось Росяник спекла. Побачте, який пригожа тримався? Пригожа. Ти хоч так ти пекла, як я тобі говорила. Правильно ти все зробила? Все я правильно зробила. На нямой воді пекла. А як?
Ды было мне клопоту з той нямой водой. Это ж треба набрать з 3 колодцев воды. Ни с кем не размовляючи, молчки. Ведь пошла я по селе. Где ж я за колодежи? Один его 3 шало, больше нема. Пошла по всем селе. Дык вот з 2 молчки набрала. Прихожу до 3-го, тут господиня виходить з двора, каже: Ганна, що у тебе поросята є? Ну, пусть було відказувати. І все, пішла я ще раз до 3 колодежів. Набрала. Ну і дякую Богу, набрала, все, побачите, як добре Ой, стоїть. потому что такая вода вельми горючая в юрьевские дни. Это обовязково, этот пирог у нас будет такий Що самий. зробила, як Ну треба? что, пойдем до жита, раз все собрались, пойдем до жита. Ходим уже, пора сходить. Давайте славим, Давайте славить. Юрий, уставай, землю отмыкай, росу выпускай, колос наливай. Юр'я, вставай рано, мивайся бело, ды клади боты, ды надевай сукни, ды бери ключи, ды седлай коня, ды едь у поле, отмыкай землю и пускай росу, на лен, на пшеницу, на всяку пашницу. Выпусти росу на всю весну, и на частую, и на густую, и на мокрую, и на теплую, и на весь белый свет, и на кожный цвет. Ну, добро. Ну, давайте песню исполним. Давайте, славим. еще Давайте, песню. Юрия, давайте. Проспеваем песню. Юрья, вставай рано, Юрья, вставай рано. Хучей мийся бело, хучей мийся бело. Бери з собой ключі, бери з собой ключі. Адам князям лицу, Адам князям лицу. Выпусти росицу, выпусти росицу. На лен, на пшеницу, на лен, на пшеницу. Зеленую травицу, зеленую травицу. И всякую пашницу, и всякую пашницу. Вот с песней худко пришли до поля. Вот и наша жита. Добрый день, Нива золотая, віншуем с хлебом, солью и святым Юрием, каб святый Юрий потешив нас добрым надворьем, да урожаем и здоровьем. Благослови, Юрий, на тихое лето, на буйное жито, колосистое и огранистое. Пошли людям здоровья, остатку поголовья. Ну, а теперь давайте покропим святой водой. А, какую? Ой, подождите ж, я принесла косточки з великодного стола. Їх обов'язково треба закопати на краю поля. Ось у гэтым уголочку закопаю косточку, ось. А і ось у гэтым уголочку теж так само треба закопати косточку. Ось закопали. Хай оберегают наше поле. Эти косточки, они может помацные, великодные. Юрий, угодник Божий, оберегай нашу нівочку від усіляких напастів, від лихого вока, каб яна не повилягла, не повигорела, каб яна каб її не витоптали ні коні, ні корови, каб яна росла, красовалася, буйним колосом наливалася. Добро. А теперь покропим святой водой. Водою. А мы подставаем песню. И проговорим все разом, попросим, как родила наша Жито. Роди, Боже, жито на зеленом поле, на радость, на счастье, на добрую долю. Роди, Боже, жито на зеленом поле, на радость, на счастье, на добрую долю. Роди, Боже, жито на зеленом поле, на радость, на счастье, на добрую долю. Ну все, а теперь пойдем. На середину пойдем. Пойдем до середины, нам еще треба там яйка закопать и в тем конце закопать косточки с песней, каля полем и Пойдем каля поля. Давайте, спевать песню, давайте. Будем.
Слава Богу, що весна прийшла, і я молодая коло жита пошла. Святий Юрєчко, зароди нам добре житечко, і на корені стоє, і на колосі стоє, коб я груби покачалося, коб я молодая нажалася, коб я молодая нажалася, і снопочком нав'язалася, коб із кожного колосочечка выложить повна бочечка. Ну вот середине жита, давайте тут закопаем яйко. Яйко закапаем, великодное яйко закопаем. Ось так закопали яйко. Усім відомо, що яйко – это символ життя. А життя и жито неразрывно связаны поміж собой. Потому что жито – это хлеб, а хлеб для нас усіх життя. Поэтому, как життя и жито николи не разлучались, как вечно были поміж, как человек мог выращивать жито, а жито подтримливало життя, мы и закопаем сюда яйко, символ життя. Ну, закопали яйко, пойдем на другой конец, закопаем косточки. Ой, да, пойдем. Поведем Юрія до ворот, посадим Юрія на хвою, нехай наш Юрій посидить, білого світу поглядить, де наше Юріє діло, там наше жито родило, де наше Юрєвало, там наше жито красовало. Ну ось і прийшли до Конець поля, і так само треба в кінці поля у останньому уголочку закопати ось косточку, і у другому уголочку. Ось це вже конець поля. Хай оберігає нашу нівочку від всяких напастей ці косточки. Святий Боже, святий Юрій, бережи нашу нівочку від граду і від бурі, від усякої напасті, щоб наше жито росло нам на радость і на щастя. Ну и все добре. А давайте теперь по молитву помолимся, как наш Юрий. Давайте. Помогай во имя Отца и Сына Святого Духа. Моли Бога о нас, святый угодник Божий Юрий, яко усердно к Тебе прибегаем, скорому помощнику и молитвеннику о душах наших и благодати нашей. Во имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь. Ну, и все. А я чула, що жито родить там, де карагод ходить. ой, то треба карагод Давайте холодильник. карагод положим. Давайте поспеваем песню. Дома что не забудете? Давайте, бабочки, походим, хай расте наше жито. Давайте. Ой, Юрья, иди до Бога, Юрья, святый ты, иди до Бога, попроси ключи, Юрья, святый ты, попроси ключи золотые, Юрья, святый ты, попроси ключи, отомкни землю, Юрья, святый ты, отомкни землю, выпусти росу, Юрья, святый ты. Ну, вот и все. Закончился наш обряд. Ну все, здається, зробили. Але ж кажуть, на Юр'я і роса гаючая. А як гэта? А так, кажуть, коли по росе юрськой походить босиком, ноги будут все життя здоровое. А можна ще покачаться, спина болеть не буде. А можна ще умыться росой юрьевской. Ой. Ой, взять хусточкой по росе, поводить, намочить
очи помыть, будут здоровые. И Ой, а можно и руками, не пусточкой, правда? Давайте скинем туфли, походим по России. Ой, давайте, походим. Ой, какая роса, добрая жито. Ой, давайте помываемся. Ой, хорошие, пригожие. Росою мыемся, будем пригожие. Ну все, эх, до хаты пошли. Попросили мы у Бога, как было у нас хлеба много, походили по росе, как здоровы были все. Яшчэ юрьевской росой мыли вочы и твар свой, каб пригожими нам быть и каб зрок свой не сгубить. Може, я ще щось даєте, питання зробите. Давайте, я ще щось і одну хоча б. Поспевайте нам. Ой, журавко, журавко, чого крачеш так жалко, ой, як же мені кракать, треба високо лятать, ой, як же мені кракать, треба високо лятать, треба льотать високо, от родимы далеко, отбилася од раду, як той камінь у водол, отбилася од раду, як той камінь у водол. Упав камінь, дай ляжить, на чужбині тяжко жить, не дай Боже захвореть, няма кому пожалеть, не дай Боже захвореть, няма кому пожалеть, не дай Боже помира кому поховать, поховает чужина, знать не будет родина, поховает чужина, знать не будет родина. Ой, і тады помянуть, як вечерять посядуть, одна лишня ложечка, на чужбине дочечка, одна лишня ложечка, на чужбине дочечка. Ой, журавка, журавко, чого крачеш так жалко. Браво! Ну, може бути таку зараз одну для тюликів, нам долізли. У мене вдовіця виросла пшениця, буду жать продавать і горілочку куплять, буду жать продавать і горілочку куплять. Я в неділю п'ю, понеділок жну, а во второк знов по 40 пшениченьку жну, а во второк знов по 40 пшениченьку жну.
все продала, с хлопцами пропила, слава тобі, Господи, що до діла довела, слава тобі, Господи, що до діла довела, а за Яровою я п'ятак торгую, а за того п'ятака куплю собі мужика, а за того п'ятака куплю собі мужика, а за того п'ятака куплю собі мужика. Браво! Браво! Я ще раз великий дякую вам за обряд, за спеви. Я думаю, что после такого ось обраду, после таких спевов, земля, сонце, природа нам будуть сприяти на наші добрі справи. А зараз я хочу запросити на гэтую пляцоўку привабного, пригожого хлопца з метра, який розповідає нам про один цудоўны камень. Калі ласка. Вітаю всіх яшчэ раз. Гэты камень з'явіўся тут зусім нядаўна і хацелось бы зрабіць міні-прэзентацыю, таму я запрашаю вас усіх на паглядзець і расказаць пра яго вам усім. Калі ласка. Вось гэты камень побач з'явіўся зусім нядаўна. Ён быў знойдзены мной у вёскі Стараволя. Тут побач ён ляжаў проста на зямлі і ніхто не звяртаў на яго ўвагу. Ён незвычайны тым, што калі вы пабачыце на верх каменя, тут нібыта вобраз крыжа такога. Кропкі, якія побач з крыжом, гэта нейкі вобраз, які хацеў данесці нам аўтар, але мы не ведаем, што гэта быў за образ, каму належыць аўтарства гэтага каменя, вобраза, дзе ён знаходзіўся каля дома, побач з домам. Жыхары гэтага дома, яны ввогуле дом быў знесены, жыхары там не жывуць, таму гісторыі гэтага камня, па вялікаму рахунку, яе няма. І, можа, она існуе, але нам яна невядома. Камень ляжаў крыжом да вуліцы, то бок зараз камень ляжыць крыжом да неба, а тады ён ляжаў трошки інакш. Палічылі зрабіць так, добра. Калі мы прыехалі да яго, забіраць яго, то людзі, якія былі са мной, хлопцы, яны адразу сказалі, што гэты камень, ён выява крыжа, гэта штосьці звязана з могілкамі, магчыма, крыж, такія асацыяцыі будуюць у галаве людзей. І гэта справядліва, таму што мы бачым, што выява крыжоў гэта хрысціянскі сімвал, але тут гэта выява, я так разумею, хрысціянству не адносіцца, таму гэтая кампазіцыя пасуе да бацькоўскага сімвалу. Мы нічога не ведаем пра камень і пра гаспадароў, але сам камень нам распавядае, што гаспадары былі незвычайныя. Хто будзе ў тыя часы ставіць камень побач з хатай, для чаго, з якой мэтай, што нам хацеў паведаць гэтым малюнкам аўтар, ці тыя часы ён ляжыць, я скажу, што там уже больш за 100 гадоў, і ніхто не ведае, калі ён там апынуўся, з якой мэтай. Вось. Таму тут толькі пытанні і адказу на іх у мяне няма. Я даследую камяні па Пружанскаму рэгіёну, і гэты камень, ён відавочна антрапаморфны, ён зроблены чалавекам, і мне падаецца, ён зроблены адным і тым інструментам. Калі весці нейкія паралелі, то можна параўнаць яго з камянём, які знаходзіцца ў Шатландыі. Ён таксама мае падобныя рысы, але ён больш хаэтычны. У гэтым прысутнічаюць такія
рысы, ну, логичные. И, ну, вот, ну, простий камінь ніхто і не зауважав. А тут, бачите, цілу історію можна розказати при відповідних, ну, ведах, може так. Так, це антропоморфний камінь. Є ще в нас, ну, на Пружанщині много каменів, які можна віднести до геоморфних, яких налічується великий шмат, які содержать, ну, інформацію, яку заложила природа. Некоторые, ну, содержат зигзаги незрозумілі. Вот. Ну, у мене нема кончатку до презентації, тому я обмежуюся поклоном. Дякую велике. Дякую вам велике, вельми цікаво. Дякую великий Змітер. Так, хто виключив мікрофон, це правильно. Так, вы меня чуете? Ви там, за зданням чуєте. Вы все равно чуете. Так что я лічу, що люди, які цікавляться спадщиною своєю, це, ну, вельми моцні люди. То, що ми маємо такі ось набутки, це означає, що усі ми з вами господарства моцные своей давниною. Ви со мною згодні? Згодні. Ось, правильно. Так, а зараз що? Я хочу пропонувати вам піднятися у палацик, поглядеть открытие выставы «Зорные збеги дзяцінства», автор Олесь Родин. Я думаю, что сам автор расповеде про свой шерах, смак цікаво. Тому, коли ласка, запрошую всіх у палацик. Я робила Глушковича, сам так само шмат на Спасибо, ничего. На митинге не было. А чего не переживала? Я ще раз нагадаю. Еще одна такая нагода сегодня нам собраться и побывать на открытии выставы «Спадаралеся». Справа в тым, что менавіта 4 дні тому у яго таки был сапраўдны юбилей, уже усталого человека, ему исполнилось 70 годов. И вот я лечу, что будет дарэчы вас павіншаваць Спадаралесь. От всех присутных, от пружанцев, мы заўсёды рады вас бачить. Мы удячны вам, что вы полюбили наш город, наш музей. И вот примите такой невеликий подарунок. Запрошаем на выставу. Это мастак знакомитый наш Олесь Родин. Я проговорю все, как наш сейчас на протягу 12 год мы имели великую простору в центре Берлина, 1000 квадратных метров. И шла моя выстава персональная, Дмитрий робил инсталляции розного, и людей вышло, и запытывалось, а что это уж такое. Приходили, говорили, что вот у Берлине, вот я назирали, ну ничего такого не бачили. Приходят на нашу выставу, там мы бачим правильно. То есть в Беларуси, вот як так может быть, то есть, что мы прибавили вот своим мастацтвом, ну, фактично, ну, сусветное такое новоколье. Вот это вельми стойко. И сам Мартин Райтер, у него такие, он шире, вельми открытый. И вот зараз мы бачим иконный посыл, Джон зробил это Чириков императив, и он
до такой став директором, и он распрацовывал разные гаджеты, ну, это то, что сучасные какие-то пристосования, там с компьютером связаны. И вот двоичная кодовая система, якая заполняет все эти гаджеты, ось он тут пропонував ось этот свой узор. То есть каждая выява, она раскладывается на 0,1, 0,1, там 0,001. Вот тут мы бачим вот это, то есть что, вот этот свет наш реальный, а есть виртуальный. Виртуальный раскладается на это. І зараз він розпочинає настільки моцно впливати, ну, на свідомість, по-перше, молоді, це у нас така передова, так само технічна, ось озброєна. І це несе ряд становчої якості, так, звісно, і не позитивно. Ось. І він попереджує, що тут можуть користатися розними там, і треба вельми осторожно з цим працювати. Вот. Но головная его мета, что это єднає весь свет. Вот. Ну и, конечно, и мастац. Тому он ось таким чином своей вистави передає привітання усім, ось хто здесь знаходиться. Ось зараз він у Берліні, і він вельми був у захопленні от краєвидів, вот здесь Пружанщины, от краєвидів Мінщини, і він був шмат день, он свежим захопленням, запах зумел. То есть, что Захар, он текается зараз. Беларусь, это вельми исторно. Беларусь в центре находится европейского такого Одессы. Тому треба зовсім добре иметь отношения. В первую чергу это, конечно, мастацтво. Это ровно вельми добрые отношения, грунтовные. И, конечно, с тягом часу Беларусь будет пятнеть. Ну, она зараз будет пятнеть, набывать моц и там работать. Вот, я думаю. Фото выставы Валентины Колесниковой. Расповедите, наша мастачка, она была у Качевича, вот это яенные такие вот назирания. То есть вот так она отшибала. То есть вот это наши белорусские мастаки, перформеры, музыки. И вот она давала тут разные такие пристосования, она фотографовала и давала вот такое как бы понятие. То есть все узброены певными мастацкими пристосованиями. Кто там в фотах, кто там некими пензлями, ну такого как бы это самое кшталту, кто за, чтобы так был захованный, кто там як зеленый там, как бы все заховывалось, вот таким чином. Это ее такая как бы концепция. А зараз ідемо на вашу виставу. Ну, коли ласка, Ну, зараз на вашу, зараз. я пропоную увазі. Зараз вельми цікава вистава «Господара Аліси». Ось представлений аршера Господара Олеся, який називається «Зорные збеги дзяцінства». Коли размаўлялі мы з Господаром Олесем, ён распавёў мне пра тое, што думкі пра гэты шэраг у яго з'явіліся яшчэ ў Менску. Але працаваць над ім ён пачаў ужо знаходзячыся ў арцядзібе Тахіліс. Там ён працаваў над гэтым шэрагам. Шмат карцін гэтага шэрагу разышліся па ўсім свеце, таму кавалачак Беларусі людзі з усяго свету забралі сабе, дзякуючы мастаку. Я думаю, што сам аўтар больш падрабязна распавядзе пра гэты шэраг. Для мяне гэта вельмі прыгожы дыянентавы настрой дзяцінства любого чалавека. Ну, так, на знову господарство, ну, ось така невеличка вистава, над якою працювати 10 років. Можемо, я вже початково річки, коли вже розпочинаєш працювати, розпрацьовувати. Ось, ну, шерах, ну, зрозуміло. Ось кожен з нас
жив, проводив певний життєвий час у дитинстві. І дитинство відбило на кожному з нас вельми велику обіду. І всі ми пам'ятаємо, як у дитинстві, даже коли ти починаєшся, это день, некие такие великие, это не 24 годины, это, там, не веду, это Google, это некая космичная такая далее. Покуль он распочался, покуль скончился, уже можно было столько гульням сыграть, столько разных неких напотканий там с разными своими собрами, там у меня была такая добрая школа. Бачить стільки людей, особливо, скажімо, молодейшего поколения. Твой сам, я его не вижу. Так, Оля, на початку мені повинні сказати, що добре чувати гітару і мій голос, це перше слово. Якщо чуєте гітару, якщо чуєте мій голос. Ну добре, третій, яким чином я опинився тут? Я сябрую вельми з суполкою, яка сьогодні організує тут таке видатне мероприємство. Вони займаються вертанням спадщини Тадеуша Рейтена. Напевно, ви зауважили вже, центральна хіба тема, хоча подія культурна, так, в сенсі презентації сучасних видів мистецтва. Тим любують перформанси, сьогодні будуть тільки дивні люди роблять дивні речі, це таке мистецтво. В некотором сенсі можна віднести до дивних речей і того, що ви зараз почули, тому що я не професійний музика, я займаюся возобновляючою енергетикою, але люблю гратися на гітарі і люблю білоруську поезію, причому, що стало вельми цікаво, коли я вперше познайомився для себе, которая была еще до революции, до 17-го года, до того периода, когда просто формувалась фактично сучасна білоруська культура. Так? У нас были вибитні поети, наприклад, Янка Купала, которого ви ведаєте видатно, але він був ще задовго до такого образу, который виявляється на помниках. Він був молодий хлопець, редактор нашої Ніви, з такими русиками у Вільні. Напевно, там він давав джазу, можна сказати. Ось, критей. І ось я про таких молодих хлопців, ведаєте, це люди покоління моєго прадіда. Мой прадід народився в 1890 році в Новогрудку. Я сам там народився. Ось. У той же самый прикладный час я народился Янка Купала и Олесь Гарун, вещи, которые называются на луж. Таким, ну, в сенсе, я про поколение, что конец 19 столетия, то есть это был у 1910 им было по 20 годов, 2 плюс-минус такой. И это были молодые поэты. Я на самом деле не познакомился, я слабо уявляю, что это были такие люди. Сори за долгий уступ. Вот. И прошу не забываться, что это передусім презентация текстов, это верши, это песня трохи іншие. Я поспробував взяв на себе нахабство, такий продукт 21 століття і зробити з этого песни. Сподіваюся, що подобається, коли нет, буде смішно, це вельми корисно, коли смієшся. Ось Янка Купала видав у 1910 році зборник віршів, і сам перший вірш був «Я несу вам дар», про то, что, ну вы пошутите, про что, але он, видите, что он меняет свой ритм, и он ломается 2 раза посередине, и тому один ритм, который склонный к ритму, это рок-н-ролл.
поменее трохи. Голос поменее. Голос не слышен из старого. По-моему, это был первый, братья. Это мне нравится, это повтори. А купала под джаз. Ты якийсь мусишь швидко. Я так с вами могу. Зараз мы тобі усі допоможемо настроїтися. О, так, о. Вот. Так, теперь это были трохи такие, сказав, вот, рокеры, а є інші поети, Олесь Гарун, Олександр Пушинський, його батьки так само основали скаловий ось, як і мої прадіди. Ось, я потім жив у Мінську, і цікаво тим, що після першої русської революції 1905 року, 5-го, не 17-го, я був висланий в царську ссылку швейцарської влади, отбыл там 9 годов, вернулся, ну что, он был просто, я жил там в поселении, не мог вернуться, потом вернулся и активно удельничал в культурных проектах, и політичних, БНР, и так далее. Ось, і потім, на жаль, помимо просто хвороби, яку той час не вміли вирішувати, але може і добре, бо йому не довелося проєктися у Чорному баранку, наприклад, так, в 37-му, не дожив. Ось, і він вельми трапні вірші, звісно, писав. О! Так. Ось, это может податься трохи наивно, конечно. Песня, але верш глубокий насамперед. Люблю я искры петни зор, люблю земли обшар, и ровные луги, сгибы гор, и шум лесный гвар. Люблю життя, а им людей, и штаты ихних душ. Люблю вянки плести из надей, я не поэт, чому ж? Бо мой приход летає час, мне воля редкий дар. Таких поэтов шмат у нас, где сам народ песняр. Своих тут шменьку я списал, маркотных песню дум. Моей души их сам спевал по краю родным сум. Скажи ще, чего хотел, с девушек уст почуть. Хотя б один мой бедный спев, хотя б коли-нибудь. 100 годов минуло, я почему не знаю. Дякую. Ну і далі експериментуємо. Так само Олесь Гарун, його, як ви розумієте, є нагоди, що шмат віршів якраз присвячений этому суму по родних містинах, про те, що вот минуло. Тебе мой край, тож я з твоєю ключовою святою водою напився болю, а на долі опять не людської. То ти ж мой хмурий, дав мне понурий і тихий гнев. От нього почасний негожий ясний надію грел. Твоя ж кургани, ляси, поляни, дубковий шум. Полю обшарили, бедный шарик, мне дали дух. А тут их много не было. Ты дал мне их, и ты же мать нам чистовать ты. Я правду бачив і не тяжек тобі нічим. Боже, вони тебе коханий, знав зовсім. Теперь вот знаю, ты что ж пораю, а поздних скук. В чужой краине, по воле ей за телом дух. Возьмишь хоть спевы, тут перепевы лесов твоих. С твоей глебы, с твоей гнева взял я их. С твоей глебы, с твоей гнева взял я их. Ось, ну, еще пару штук, и вы почнете справляться. А может, и да, давайте уже больше веселое, потому что
про ссылку і вертання можна безконечно в русській історії. Можна про сучасність. Вірш написаний 100 років тому, але сенс, який почується в тому, що люди навіть в день, навіть не будучи у себе дома і не в сонному стані, все одно не замічаючи цього в собі інших людей, так, не як у вас, тому сьогодні я всі весь час глядять свої смартфони і рідко буває, з ким переглянешся в метро, наприклад, так. Зараз я сам так часом сижу, а може комусь потрібен мій позір піти. Може я тут сьогодні приїхати. Спись, душа, и розовый спи, смачно без тревоги. Пить и есть и пить. Клопот весь на ноги, легко так, немая жду. Прочь, как здесь моркота, вот прошел, я в сосу. Спать одно от пота. О-о-о. Спать одно от пота. О-о-о. Спись, душа, разум спить, дыша сам мне кто взбудит, не бы встыдить, не бы пить, не бы крышку судить, сорок брат, далее слов, я про сон не чую, взникнет голос, тихо снова, в ясный день ночую, о-о-о, в ясный день ночую. Речі, ось, це все я зробив, я такий купав, тільки перший був. Ось, знову ж, цікавий цей момент, що я, як казав, був у ссылці, потім вернувся, але я вернувся і написав вірш. 18-й год, так, це вже була, революція його визволила, про то, что ему ночами снится той край, и самой по той прихожости, хотя это было полночь, напевно, место покуты для его коллег. Час и ночь бывает, очи не закрываю, не приходит сон, не приходит сон. Ваш край далекий, сумный, одинокий, не сдается ее. Ваши горы скалы, от людей завалы, что-то щупнями, ваши ты воды, по яких прозгоды. Мои сны плыли, чуются дыхания, як на диким камню. От веков где песни больше тужливая, скарби больше правдивая. Я лечу нигде, тёмным шмат прожито, шмат на день разбито. У бесконцих зим, столько лет утельнем, думаю перед хренем, похованными. Помню край далекие, сумные, одинокие. Не могу забыть, я не могу забыть. Дорог сумный верный край, где горы стены, край, где счастье снит, счастье снит. Добре, красі. Відповідно.
Ось просто згадався 18-й год, якраз песня называется как-то трехлинейка, яка була модель винтовки. Магазинка это с магазином, так, который... І тоді якраз війна скончилась, і революція, і в кожного хлопця є карабін, ці що ли. І ось про цю пісню. А там є ще про Острог і про войска. Острог – це тюрьма в сучасному стані, а войска – це армія. То не дудка моя, не жалейка, это стрельба моя трехлинейка. Поранила меня, виновала, на чужой стороне меня доглядала. Я во строй здесь сидел, брат войною, по свободы хотел я дыть землею. Собирался тянчи, не удалось, в магазинах своих меня не нашлось. По стройке попал я в войска, обучали меня тут по свойску. Молоко стакуси не сломали, трехлинейку зато мне даровали. Я теперь я уже не расстался, и свободы прием я дочекался. О, ну потеха моя, журавлинка, это стрельба моя магазинка. Мы теперь заживем по-другому, не подданы черту никому. Будем мы воевать для народу, бороните наш край и свободу. Реши некая трагедия, ты некая страсть. Давайте про лирику, все-таки это поэт романтики. Далее покупала поэт романтика, как голос, поэт реалист. Вы повинны были хором сказать. Тебе споткав і сам не знаю, от серця щиро кажу, якую дівчу думку маю, і співав тим, які зложу. Здається, нечто скалануло в душі моєї, ти не знав. Пилові струни заглянула, звенять їм чудно отдалек. Где ж будет час, что нам споткаться, еще раз ставится гори, и струны сердца разгремятся, будто песни, что были. Никто не скажет, только знаю, и не удаюсь от тебя. Я хотя перед не споткаю, покинешь след ты по себе. И участка лиготины шары, все рот безлюдья пустоты. Ну да, пляжа черных морей, промелем солнце будешь ты. Ну и да, можно, в принципе, протяг выявиться, потому что... Так, я маю на увазі этой истории. Наступная песня называется «Осенний спел», и там говорится про то, что там начинается «Пойдем, коханочка, двое, у лесу густы, в осень». Молодой поэт и коханочка. Вот.
пусты. Тихий посмотрю своих по-нормальнее, шел мне галея вяле, чернеть кусты. Пойдем, голубка, под дубом присядем, а я там мы убачим листовое падание, шелест их сумной почуем шептание, звон ручья. Будем отрывы на свете с тобой, а ты, что тут не мучайся с канале, бедному лесу сказать на развитание, до новой весны. До новой весны. Потім починаються декори. Декори – це слово декорація, випікати. Ось. Без комментариев. Это мужчинская песня. Ты не пришла, я глубин мой, и смерть порог мой стерогла. И мне конец давался скорый. Ты не пришла, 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 коли мне снилось, что ты сестрой при мне была. И я с детем со мной возилась. Ты не пришла, ты не пришла, ты не сошла, ты не пришла, ты не пришла, ты не пришла, коли руки не мог поднести до чола. Пришли все, пришли чужие люди, а ты не пришла, ты не зашла, ты не пришла, ты не пришла, ты не пришла. Ти болю тішить мой кохання, потребу серця не знайшла. І як другі з привітанням, ты не пришла, ты не пришла, ты не зашла, ты не зашла, ты не пришла, ты не пришла, ты не пришла, ты не пришла.
Так? Дякую. Я заявлений як редактор гэтага невялічкага часопіса «Асвайства». Але я б, а може аб самім часопісе сказав би некалькі словаў немножко не зараз, а спочатку, знаете, літаральна сьогодні мне захотелося для вас, земляки, заспяваць такую рэч. Рыгор Шырма запісаў гэты спеў у вёсцы Шані ад Захвей Хвораст. Спяваецца у гэтым спеве аб вёсцы Шані, аб вёсцы Ляхі, з якой мае родзічы. Скажыце, ці ёсць увогуле з людзей, якія сядзяць у гэтай зале, людзі, у якіх родзячы з ляхоў, шанёў, чахца, з карцёлак? Ёсць. Ну, я знаю, спадар Леонид, што ёсць кацёлак, так? Ну, ведаю, так. А ці ёсць хто яшчэ? Ніхто. Ну, нічога. Вось. Хацеў бы гэты спеў заспяваць. Ён вось у гэткім выкананні раней ніколі і нідзе не гучаў. Захацелася вось для землякоў заспяваць. Молодец, як коровочки.
Московське село. Дівчаташки, як паненочки, дівчаташки, як паненочки. Та хлопчики, як панічики, а хлопчики, як панічики. Молодицы, як лебедашки, молодицы, як лебедашки. Немного жартовливая. Ну что, спевец заспевали, руки заучали. Дуда. Так, это белорусский. Так, ну, яна у нас сустракається, яна в Литве сустракається, яна по ўсходняй Латвії сустракається. Захавалася яна Лепель, Городок, Глибока, але хутчэй за все раней шарэйшая була. Ось так. Зараз адносна гэта часопіса Свайкста. Хто мае зараз магчымасць глянуць у сеціве, гляньте сайт Свайкста. Ці хто-небудзь увогуле аб гэткім сайце, аб гэткім часопісе слышаў? Ніхто не слышаў. Зусім. Слыхай. Реклама стандартна. Значыць, неяк варта увогуле ад самых азов, так? Гэты сайт ужо існуе ажно цэлыя 4 з гакам гады. Ну і рэшце рэшта мы вырашылі літаральна некалькі месяцаў назад распачаць вось такі часопіс Свайкста. Робім мы яго невялікім гуртом, які знаходзіцца больш у Мінску, або у Менску. Аб чым мы на гэтым сайце гаворым? І на сайце, і на старонках гэтага часопіса. Лічуючы, што вельмі шмат хто ведае з людзей, які знаходзяцца ў зале. Мы гаворым, мы распавядаем, мы збіраем навіны наконт этнічнай рэлігійнасці. Этнічнай рэлігійнасці. Хто як лічыць? Што значыць этнічная рэлігійнасць? Спадарства. Я, хотел бы неяк... Во что верили там певные этносы? Что их было там молодым божеством на кажучи? Усе этносы? Кому они там поклонялись? Кому песни спевали? Да. Слушна. Этнічная рэлігійнасць – гэта рэлігійнасць, якая... этнічнасць рэлігійнага кшталту, якая існавала, скажем, на наших землях, так,
Яшчэ да з'яўлення хрысціянства. Так. Релікти. Хтось лічу взявся з серця. Насамрэч нічога жахлівага у вось гэтым няма. Шматлікія релікты есть. Спеў гэта. Гэта і спявала, ведаеце, і все. Ну, глядзіце, ці, скажем, сягоння людзі, ці шмат людзі сягоння жывцом, жывым голасам спяваюць? Але рэдка ж так? Ну, есть такие певные гурты, деятельность непосредственно связанная на... А людзі звычайныя? Ну, дома. Рэдка, так? Рэдка вельмі. Бабули, которые там еще памятуют себе там разные... Лічаныя нейкія людзі, да? Гэта, між іншым, вельмі цікавая рэч. Ці з'яўляецца спеў рэлігійнасцю, так? Ведаеце, ў нейкім сэнсе спеў гэта адзнака святагляду. Сягоння ж людзі ўсё-такі рэдка спяваюць, граюць рэдка. Граць, спяваць, а яшчэ лепш у нейкіх адмысловых месцах. Скажам, ну, лічуючы, што я вось адсюль, з Туржаншчыны, з ляхоў, з яцоў, хто знае гэткі хутар? Хто знае хутар? Так, знаеш хутар такі, адкуль? Далёка. Да. Яцык. Так. Ну, вось. Да, ну, ляхі, яцы. Вось. Да. Ведаеце, я рады вельмі, што ў нашым раёне захавалася шмат рэчаў, якія з'яўляюцца архаічнымі. Шмат месцаў, шмат... Ну, вот, скажем, за нейкімі прыкладамі, мабыць, шмат хадзіць не варта. Вось літаральна ля гэтага музея знаходзіцца, як назваць? Возьмите. Ідол. Вось, ідол знаходзіцца, так? Все мы ходим ля яго, ну, нешта такое, ну, невялічка, як такі, ну, хрэсцік такі там, што там, да? Але вот я знаю, што, ну, скажем, Зміцер сягоння гаварыў, што гэта, ну, што гэта не зусім хрэсцік, а гэта, ну, як такая чалавечая фігура, так? Вось. Гэта рэлікт, гэта рэштка, вось, гэтага ранейшага, архаічнага. І, ведаеце, агулам я б сказаў, што раён наш, ён у гэтым сэнсе, вось, у сэнсе наяўнасці гэткіх рэліктаў, ён, ведаеце, ну, я, мабыць, не наважуся сказаць, што самы такі найбагацейшы.
Є лише одне по-справжньому серйозне питання. Чи варте життя того, щоб його прожити? Відповідь на це запитання є фундаментальною. Всі інші питання не мають ніякого значення. Чи має світ 3 виміри, чи існує 9 чи 12 категорій духа? Це неважливо. Чи крутиться земля навколо сонця, чи сонце навколо землі? Чесно кажучи, питання ці просто-напросто нікчемні. Зате я бачу багато людей, які приходять до думки, що життя не варте того, щоб його прожити. Я бачу інших людей, які помирають за ідеї або ілюзії, надававши сенс їхньому життю. Зрозуміло, що життя не проста штука, але ми часто по різним причинам, перша з яких звичка, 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 звичка. Зрозуміло, що життя не проста штука, але ми часто по різним причинам, перша з яких звичка, продовжуємо існувати, не знаючи для чого. Це ще не все, не розходить, ще буквально хвилинка. Раз, раз. Перше запитання для вас. Що з'являється самим коштовним для вас у вашому житті? Розуміння того, що поміж людьми виникає спогаду нарешті. Вони починають розуміти один одного і рухаються нарешті разом. І кохання, звісно, тільки це шлях. Я